Karbi Anglong pen Tibok Terai, Golaghat lapen Nagaon along corona avur kethurthu. Borpung ahavar Pitilangso LP School along non anta kachingthur avarsai ave. Tika arong basapi Alemla Teronpi asangtep juttanglo. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Rasing Jainti Kethorpi, non birta angton pen arju-ik tha. Corona avur pen kachingrai nangji ason amung mate aron aphan kapanong ajok Assam along puthot corona avur ingdangthubom asonsi theklong. Corona avelo pu mathakrang avar mon angbong Karbi Anglong pen Tibok Terai, Nagaon lapen Golaghat along puthot COVID-19 akeso kelong aphai kambom pusi birta ingdangponthu. Birta kerimdunlong atengke Golaghat along Jangmi niphai 7 arni banghini abang along COVID-19 akeso klangthu. Golaghat along an COVID-19 akeso kelong aphai bang 13 lo. Halapu Nagaon along Jangmi niphai 7 arni bang 41 abang along COVID-19 akeso longthu lapen patini pame aphi hem arlo pabohatoi. Jangmi niphai 7 arni bang 4 abang along COVID-19 akeso pangthekponthu pusi okpran saikam pen pachethang. Corona avur pen kachingrai thekji aphan pe kalite mask pen ingho nokan chidip-iknon. Sanitizer rim-iknon lapen monit do-o anglum pen kedo kedam adak chipi-iknon. Kachiniji aphan kachethan kenangsot alam non hetjong Diphu Medical College and Hospital pen inut abangphu along COVID-19 akeso keklang alam pachetakponlo. Karbi asar lamthe kipu hem kanghu kelut ke ahin do bonta hem me kecho ke ahin ave pu asonthotsi patoi ajo porphai 11 apor malom Badong Kiling Longri Habe Ramsing Kramsa lapen Sintu Ingti Katharpi atum ahem me kachoteran ur ajok hem me keseklun abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Badong lake Amri constituency kaparlo Hamren pen kilometer 10 bak doji kahelo, Ronghang Rongbong pen parai harailo. Hem bang isi angbong pen ahempi ahempinak apotsi alanglitum ahem along sar arni ahormu kabirti tang penang an do pusi chinidam. La kadokave an sitame thangnat palom ponpedetsi me chopon thailo. Me kejang mekbur chipchit aporsi me kethurvur ajok manghu mangram aphir aphar chechini vangvedet ajok hem arlo kedo-an ahormu ke me pachopon thailo pusi chinidun. Kopai ke me monit an ke pang anat thu inghap dochit amat tetlong chitsi apran amui ke joklonglo pusi ahemphu atum pen chethan. Soksang pen danglok hem arlo ahormu lapen bike ihum ta me chopondetlo pusi asopo akleng pen pherangke atum aphan pachini. Me tuwe pai kris rai kem lok, konat pen koson hem at. Akesar atum ke hem isi i, ben ne bong, kebi bang ke. Koson ne ya. Amat pai kris rai tem por koson, one ke ben ne mala hong phara bang. Ame thur urlo, ame me thur ur aphi si theklong penlo, amat ke Tibok Terai atum vang pen untik, kape me aphan bor-ilo sitame un-edetlo, lapen amatsi me akhi adar ahormu ta angton me chothailo, lapen nothengpi rup thom do, rup ni chodetlo, irup lo kelong. Lapen sera jaring isi do, isor do, lake ap thang. Pisa, pisa do bang, kiri tiga ahormu. Amat. Amat. Gari ta chodetlo. Ke solar ahoi battery ta chothailo, anke non. Sok bang mon 100 si do, mon 100 si pen. Jota chothailo. Are, non hisap, ini ke lakh 5 abat ke ji, itum hisap ateng ke. Longri Habe Ramsing Kramsa lapen Sintu Ingti Katharpi atum asomar pinso bang kethom lapen arloso banghini do. Korte bang kethom angbong pen Lipson Kramsa ke BJP West Karbi Anglong Yuva Morcha along dun meiphulo. Lasi alangli penta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen local MAC Rina Terangpi aphan alanglitum akesung kepho along kacherapdunji aphan kachiningri alamthe parnopon. To, kopai kelangno asonsi mandetlo. Lasi tuwe bai kris ira chitim apor pen neli hem me chopondetlo. Lasi koson pen neli kechopon abang ke neli ta meyang lo matha nidetlo. Amatsi non isi chiningri ponji ke lalo. Karbi Anglong mate Team Karbi Anglong ning chethenei mate chinghonnei Tuliram sir CEM alangliphan netum aphan nangkerap nangpini pusi alangliphan chiningri ponlo. Lasi pen dak Amreng homosti mate dak local MAC Rina Terangpi Baideo Alangli sitame dak hem kecho pen nangmatha ra sapsup alangli netum aphan nangmatha nangji pusi alangliphan sitame neli ahin pen choningri ponlo. Non Karbi Anglong Autonomous Council kachari bom asorkar atum pen Karbi Anglong angkang rong rup arlo along toklang ahin chingthurpiklo pu jong-he le ningje dam seta chingthurdunde lang puke klangdaklo. Laso angthek ke non hetjong Usuka asong pen kahumri dam ahut SSA Nilip Education Block lapen Korkanthi MAC constituency keparlo Borpung ahavar PT Langso LP School along thangnat ta kachingthur ave. Rat atum kachethan sai alam ahok alam kachini damji aphan pura Usuka asong pen adim along an kahumri padodam. Kahumri dam ahut kethek damlong ateng ke kedamtang 1982 aningkan kaparjap PT Langso LP School along kachingthur avepin. Desk bench, blackboard, inghap lapen monhap anta ave. Ahem arpong anta rakthanglo. Floor mate aklong anta vak-etsi bi lapen chainong aroi mandetlo. Anchot ta kalilang, barpi barso kachiti ahem anta henolaplo. Hemkom hemrai ta bap bi jirhupsi murim sanglo. Pherangke athengno Usuka tiripi amei ameiphu Bibison Teron pen kaningje pon ke Human Resource Development kechengsi kacharli angdeng ke primary school mate LP school henlo seta Karbi Anglong Autonomous Council pen primary school aphan ko-an ma ardi kipi nangji mate kachingthur avarsai kipi nangji thekdam longledetlo. Lasi non kachari bom BJP sorkar atum parivartan lapen sabka saath sabka vikas pu alam kaike kapahangkong ke kaningje thap asonsi nangmandetlo pusi Usuka tiripi amei ameiphu Bibison Teron pen ningje ponthu. Resource development mate monit monor akai aphrang nangkeng kam chijor nangji mate kechengsi kacharli angdeng labang ke LP school mate primary school henlo. Seta pini Karbi Anglong arlo abang labangso primary school mate LP school aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen ko-an ma ardi kipini, ko-an ma kachingthur avarsai pini, halabang ke nelitum ahin thekdam longledetlo. Lasi pini labangso alam hai alamthe ahok ahak kachini ponji aphan nelitum ahin pen pini labangso Borpung ahavar along kedo PT Langso LP School nanghumrilo, nanghumridet pen abang ladak bangso LP School along thekdam long abang ladak abang ke desk ave, bench ave, blackboard ave, monhap ave, inghap ave pen son suri kachingthur avarsai avepin. Lasi nelitum ahin abang ke pu kangtung abang ke non kachari bom labangso BJP sorkar. Alanglitum kipu kaike ta sabka saath sabka vikas. Alanglitum pu kaike ta poriborton. Seta ahok ahak abang ke labangso alanglitum kaningje kaike kehangkong labangso poriborton, labangso sabka saath sabka vikas pu alamthe abang ke lake kapachobai thektik pusi nelitum ahin pen abang ke pudam nangkok. Non malomso apor aphan birta amung ton pasenang. Kona kulat si methang Karbi pindeng sumpot angton pin kelong-etpo. Nanglitum lapuson kematha kesung doma? Jongsi do pulote matha nangne. Nanglitum humri-iknon pindeng sumpot akulat along. Bangso akulat along nanglitum Karbi pindeng sumpot, pekok, pini, vampok, chepat, choihongthor, Karbi pe-um, lengpaikom, jamborong, poho, Karbi purse, jamborong so, Karbi brochpin, Karbi bag lapen gamsa hihri sitame long-etpo. Lapen bangso akulat nanglitum arnivang le humri sita ingpu-ikji. Lasi prapjin pen humri-iknon pindeng sumpot akulat Diphu Lurulangso Daily Market opposite Rangsina Sarpo Auditorium Hall along. Lapen nanglitum ka-order ji aphan la aber kipi a-number along humri-iknon. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Choro lo, pok chokor jinjin ta nang na. Igar koi, bong manai, bang serak thani pok chokor ong. Kopi pulo bong? Pi pulote? Igar koi, ne pok chokor elo ti menmen, dovai nangnam bidam thani chechak un-elo. Ajo por dolo ke bong. Pharmacy chingkir lapu bonang ke. Dam langlang lo he-i, kelong beng puji mene. Pok chokor dovai nangpidun tha. Ladak ketok 24/7 open pu. Jirlo anteng puluman. Nanglitum ajat apor lapen ajat arni le vang sitame nelitum Alon Medical Store ke 24/7 ingpu ponlo. Lahenlo Alon Medical Store, kechengsi Karbi Angbong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpu lapen ajat adovai le nangji sita ladak longpon-ikji. Lapen kelongle adovai nangli order pikang lote prapjin pen longpon-ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum tame humri-iknon. Ansose kachiniji aphan aber kipi a-number along humri-ik tame. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Nijang Karbi Anglong Chinthong ahavar Rongjangphong BJP asong asai hem along Jangmi niphai throksi arni Chinthong BJP Mondol Committee atum pen phlikep ra hini angdeng Pratishtha Diwas katalon dun abirta pherangke Jason Enghi pen birta nangpale. Phlikep ra phli angdeng Pratishtha Diwas katalon ajaimek along BJP Mandal Committee ameiphu Joysing Bongrung, LAMPS a Chairman Longsing Kro, BJP Yuva Morcha pen Dorsing Hanse, Chinthong Mandal Shakti Kendra in-charge Samson Rongphar lapen Mohila Morcha Chinthong Mandal ameiphi Sika Phangchopi pen chenglok Local Committee ameiphu lapen chunbang atum ta chetongdun. Tika Rong Asarthe Sar Harlongbing Ingti Kathar achor Alemla Teronpi Jangmipo niphai pho arni asangtet jutkoksi methang achor asomar asomar pen danglok adon arap do-an aphan che-o tekang pen heloving apirthe sangtet chongthum damjoi ajok do-an aphan pamanghum phronglo. Karlitang Alemla Teronpi ke Arkoi niphai pho arni 1940 aningkansi Nagaland ahavar Chungliamsen pu arong alongsi pirthe hachelo. Sar Harlongbing Ingti Kathar pen chepachor cheparupsi Tika arong along chobo cherapetlo. Alangli kithi ahut an arta ningkan nerkep kep ra isi lo pusi chinidun. Karlitang Alemla Teronpi ke arnam arni aphan kamatha-e abang. Rong isi hember hemthak atum aphan ta kanghon kangjinso kipi kapajir aning kemesen abang pusi rong arat atum chikimo rinti. Rong isi donrap chetongpet pen pini Tika arong athiri along pi pontanglo. Christian anim aron ateng pensi arnam arni aphan kardom kardi pensi thiri along an Karlitang Alemla Teronpi aphan rat atum chepadidun. Karbi Prime Time ke lapu-an si kangton po-iklo, domi thakmi, kurvangthu.